Koj puas nyiam cov hluas nraug nplua nplua nuj es muaj tej lub tsev zoo zoo siab li no na? Cas tsis nyiam ne? Ib yam lwm hnub ces puab yuav tau yus los ces puab muaj ces puab muaj ntiab tawv. Tias tej teeb meem no koj twb tsis paub na. Koj puas paub hais tias Nkauj Suav twb muaj koj tus me nyuam huv lub plab tau ob lub hlis na? Koj tseem txaj tsis paub thiab os. Nim no ces peb tuaj txog ib pab tsev na. Thaij ob nub lawm lam xwb os. Tos saib na, kuv ob nub no ntxhaj ua tu siab tshaj plaws na, ces kuv yuav tsis npaj rov ua tus heev tshaj plaws na, kuv yuav muab dab laug, dab laug nyob tsis taus li na, ces mej pab tos saib na, saib cov phooj ywg, cov me nyuam ntxhais no mas lawv yam tau kawg. Ces zaj no thib no thib uas haib tshaj na, zaj no na, hnub no peb tuaj thaij na. Nyob tib tob kuv thaij mej seb. Cov no mas rau paub nyaim ntxiv xwb os, tus no mas tsuv tau npam kuai na. Xyov yij pom puas mus twg. Me ntxhais, koj txiv mus twg tag na? Ha? Ces yij pom puas mus kaav kiag lawm na, mus khwv ces no ntshe peb yuav thaij li ob peb keem ua ntej, peb ua ntej rau, ces lawv los mam thaij lawv ua qab na yom. Xauj lub tsev theem plaub thaij na yom. Tsis pom koj a. Tuaj tshau mas. Txog ntuj es. No ces peb tuaj thaij kiag saum uas theem siab tshaj plaws no. Tsaus ntuj heev li os, xws li tias nws tsaus ntuj heev. Xws li tias tsaus ntuj heev. Xws li tias tsaus ntuj. Lub tsev saib tsis tau tiav los? Luag tsis xais no na. Koj puas nyiam cov hluas nraug muaj tej lub tsev loj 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 li na? Yog li no ces ob peb hnub ces lawv yuav yus xwb, ob peb hnub ces lawv yeej, koj nws txawm tau koj lub tsev yeej tsis koj lub, koj khiav mus no xwb na. Ho yog tias yus yuav tau cov muaj ntsis txom txom nyem mas yus ob leeg khwv mas yus ob leeg ua tau mas lwm hnub mas lawv cem mas yus thiaj tsis, lawv thiaj tsis muaj feem ntiab yus tawm. Tias tsis mas yog niam laus yog, yog lawv ua. Ces koj lawv lam ntiab xwb qhov tiag tiag. Koj tsis khiav mus no ne. Ces koj mas lawv lam ntiab xwb, vim rau qhov tias yus mus nyob ntawd yus nrog lawv ua thiab mas lawv thiaj ua tau thiab no mas. Yog tias lawv muaj peev xwm lawv ua tau mas yus los yuav lawv mas lwm hnub mas lawv ntiab yus tawm zoo tiag. Tsis kam tsis pom hais. Rov hais dua sob. Es koj puas nyiam cov hluas nraug nplua nplua nuj es muaj tej lub tsev zoo zoo siab li no na? Cas tsis nyiam ne? Ib yam lwm hnub ces puab yuav tau yus los ces puab muaj ces puab muaj ntiab tawv. Tias Ho yog tias yus yuav tus pluag pluag mas lwm hnub mas yus nrog nws khwv mas ob leeg sib pab sib pab mas yog tau tej lub tsev zoo li no mas lawv thiaj tsis muaj feem ntiab yus tawm. Es koj tsis ntshai ib chim pluag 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 es khwv khwv tsis tau muaj tej lub tsev loj npaum no na? Es li ntawd ces tsis qhov ko tsis muaj, yog tias ob leeg siv zog na. Ob leeg siv zog ces yeej muaj xwb. Yog tias tsis siv zog ces yuav cas muaj tau. Yus twb sib sau yus twb los koom tes kom yus rau siab khwv kom yus muaj ni. Ntawd tiag. Cas txawj hais luaj, koj hais luag tab zib dhau lawm os. Zoo nraug dhau los xyov puas muaj tseeb li. Yog, muaj tseeb. Cas koj ho ua npias qawg no qhov no na los? Ua cas na? Txog kuv. Txog na, koj tsis hais na. Koj tus poj niam ko na, luag haus luag npej koj tsi. Koj tus poj niam ko na, luag haus luag npej pes so na, koj tuav tab kaum luag tsi lawm. Poj niam tsis puas tag li a. Nub Suab, kuv ua tsis txhaum rau koj, koj tsis ua zoo qhia rau kuv, es koj yuav ua phem tag npaum no na. Los, cas npawg Nub Suab no yuav siab phem luaj li. Thaum nws tsis tau koj, nws nim ua lwj ua liam, nim no nws tau koj nws thiaj ua li ntawd rau koj. Tsis pom kuv. Nim no ces peb tuaj thaij tom kev no li tias ob peb keem thiab no yom. Khwv kawg na cov phooj ywg. Xav tsaus ntuj lawm tiam sis mas twb tseem rov qab mus lawm puag tom zos ub rov thaij thiab, thaij tsaus ntuj mam rov qab los na. Es nim no tias yuav mus tom zos thaij no tuaj txog ntawm kev no yuav thaij ib keem li ntawm no thiab na. Thaij ntawm txoj kev loj ces tsheb loj dhau ntau li ntau paug paug na yom. Sab kawg li, tseem nyob ntawm no tos tsheb xwb los. Dab laug, kuv yeej tsis xav has tej lus lug no rau koj kiag na, tiam sis mas tsis has mas lub siab nyob tsis qaab li na. Tsis kuv nug koj peb lus lug na. Koj thiab Nkauj Zos, neb muaj dab tsi puas yog? Ces yuav dag ua luaj na. Dag tiag tiag yog. Yog twb muaj teeb meem no es koj thiaj li dag Nkauj Zuag, kom Nkauj Zuag yuav kuv, koj thiaj dim koj tej teeb meem xwb mas. Yog koj lub nyuag hlwb koj ces rhav tsis dhau kuv lub hlwb dab li. Tej teeb meem no koj twb tsis paub na. Koj puas paub hais tias Nkauj Zuag twb muaj koj tus me nyuam huv lub plab tau ob lub hlis na? Koj tseem txaj tsis paub thiab os.